Salam serakup enggau salam tabi basa semua. Kita diatu menung meda Dialog TVS dalam Jaku Iban begulai enggau aku Fabric James serta Aku Priscilla John. Jadi Dialog TVS tu kita deka berandau ke senentang sekeda isu atau ke topik biar kenya dari segi ekonomi, rama ekonomi, pelajar serta pemadu pengeremai pemadu baru ke bukai. Jadi ba Dialog TVS tu kita deka ngangau ke raban ti tebangkar, tuai-tuai serta pengemeran industri. Betul nya Priscilla. Jadi nangkan ke nya Priscilla, Dialog TVS tu mega suah nguna jaku Melayu tang serak tu kita deka berandau atau ke bejurai ke topik kita ke sehari tu nguna jaku Iban. Nya alai topik atau ke batang randau kita ke sehari tu ianya segulai sejalai dalam penyerekang daya hidup. Nya alai topik tu kita deka bejurai ke senentang penyerakup enggau pengelantang kita di negeri Sarawak tu laban bakal ke ditemu kita negeri Sarawak tu kita ngembuan mayuh komuniti pupu bangsa, pengarap ke berbeza, etnik, ideologi tang tetap hidup dalam penyerakup serta pengelantang Priscilla. Ya betulnya Febright. Jadi berserak tu kita bisi sikut temuai ianya kita bisi director ari unit perkara pengarap bukai atau ke dikumbai kita Unifor, kita bisi Datu Jack Aman Luat. Terima kasih Datu dah begulai dengan kami dua Febright. Sekali ke udah limpang ke diri begulai dengan kami dua pada Dialog TVS. Jadi ungkup nerang mensia mayuh ya Febright, Unifor tu ianya hasil aspirasyen ari Kepala Menteri lama kita ianya Niang Tok Nan lalu udah dijadi ke Premier Sarawak kita ianya Datuk Tinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg kena 27 April tahun 2017. Betulnya Priscilla nya alai selamat datai ngagai Datuk Jack. Terima kasih udah begulai dengan kami ba Dialog TVS. Jadi dikena kita ngenang batang randau kita ke dia tu, engkau nuan boleh berkongsi ke enggau mensia mayuh. Nama pemanah penumbuh Unifor di menua kita di Sarawak ditu. Jadi keterubahnya terima kasih Fabright James enggau Priscilla John ti udah ngangau ke aku ngagai studio baka ke pagi tu, studio nama tu ba Dialog TVS tu. Jadi munyi ke udah disebut tadi, Unifor tu ataupun Unit for Other Religion dalam jaku kita itu tadi unit nyaga pengarap bukai kelimpah ari Islam. Jadi ia ditubuh ke kena 27 April 2017 suba oleh Kepala Menteri kita dulu Pehin Sri Adenan Satem suba. Jadi tuju yang nubuh ke tu kemari ianya kena nyaga pengelantang pendiau semua jalai pengarap ukai Islam tu tadi lalu nyedia ke bantu belanja kena kita niri kena kita ngemansang nyeruri tai pekenya enggau nyeleti rumah pengarap houses of worship tu tadi rumah pengarap baka gerija empu chapel kuil tai pekenya tokong enggau rumah adat rumah lama pengarap tu tadi. Jadi ke diatu Unifor tu udah ngemansang ke rumah pengarap sembiang tu tadi lebih kurang 650 iti ataupun 650 projek infrastruktur seluruh menua Sarawak ditu kelimpah ari projek rakyat ke endang iya dilulus ke terus ari opis Premier kitai. Jadi penubuh Unifor tu tadi ianya mega siti ari polisi ti engkeman ari perintah menua Sarawak ti ngembuan polisi ti inklusif ataupun ketang ketang kuruman keterangkuman kena nyaga penyerakup, kena nyaga pemaik, kena nyaga pengelantang mensia mayuh ba Sarawak ditu. Nya alai tuju nubuh ke Unifor tu tadi iya nya kena kita manding, kena kita evaluate tauka nganggur ke propose lalu nentuka polisi, nentuka undang-undang, nentuka atur pengawa ke besangkut paut enggau pengarap hal ehwal ukai Islam tu tadi. Iya mega dijadika focal point kitai iya nya palan endur kitai bejurai, endur kitai ngempung semua pengarap ukai Islam tu tadi non Islamic religious bodies kena kitai interact berurusan enggau opis-opis perintah baka nya. Nyadi kelimpah ari nya mega Unifor ditubuhka dijadika palan endur kitai ngatur penyarut endur nama nya endur kitai. Ngatur enti sema bisi penyerekang penemu di antara interreligious relationship tu tadi iya ke besangkut paut enggau pengarap ukai Islam tu tadi. Nya alai pin lama tu udah nyadi kitai bisi nubuhka siti ti dikumbai sida iya Unifor Advisory Council tauka Kaunsil Penyanding Penemu kena kitai negapka pengawa ataupun jadika nama nya kena kitai mantu ne pengarap ke ukai Islam tu tadi ti sema bisi charut bisi penyerekang penemu baka nya. Nyadi sida ke nyadi tuai ditu baka Yang Berhormat Datuk Amar Douglas ti nyadi menteri sapit menteri sapit premier kitai iya mega nyadi tuai ba advisory council tu lalu sida ke nyadi members ditu iya nya baka chairman enggau sapit chairman ari Association of Churches Sarawak tauka ari nama nya kumbai kitai Gerempung Gerija Sarawak. Nyadi kelimpah ari nya mega members iya tu tadi iya nya sida ari baka chairman, presiden uhh association conferences sida ari SIB deka nya ari Sarawak Buddhist. Association sida Methodist Iban, Methodist China tu tadi. Pia mega sida ari SDA Blessed Church bisi mega dalam nama nya dalam komiti tu Sarawak Evangelical Christian Association tauka SECA ne. Nyadi kelimpah ari nya mega sida Tawis tuai sida ari Hindu Sanggam tauka tuai sida ari. Gurdwara Sahib enggau sida ari Sri Mariamman Temple. Nyadi bisi 16 member ditu diketuaika ulih Sapit Premier kitai Datuk Amar Douglas. Nyadi tu baru udah ditubuhka kitai lah komiti tu tadi. Nyadi Yang Amat Berhormat Premier kitai enggau Datuk Amar amat nyukung pengawa ke dipejalaika Unifor tu tadi lalu. Iya mega bisi meri kitai nama nya tulung bantu menerusi ataupun menerusi uniform tu baka ke taun tu iya bisi meri geran 100 juta dikena iya ke diberi melalui menerusi nama tu uniform tu tadi dikena kitai tu tadi ngaga ataupun nyeruri rumah. Sembahyang tu House of Worship. Nyadi ari 100 juta tu tadi, 20 juta diungkupka ngagai sekula mission. Nyadi kitai mission school. Kitai bisi 127 buah mission school ba Sarawak tu. Nyadi semua mission school tu diungkupka ari fund 20 juta nya tadi. Nya alai inklusiviti rama ataupun social inclusivity tu tadi mega selalu disebut Yang Amat Berhormat Premier kitai lebuh iya memunka pengawa strategi pemansang pengudah covid 19 tu PCDS 2030 dia iya bisi madahka ekonomi tu tadi tau belimpah kandang endur menua kitai. Tau meruan environmental sustainability ti diansa tau disungkak data enggau inovasyen. Iya disadang deka mai pengelikun, disadang ulih ngatur pendiau kita lebih manah agi lalu ari nya tadi kita ulih pengeraja asal ngagai semua bansa ukai semina kitai Kristian bahkan nama nya bala menyadi kitai bukai bansa bukai ba menua Sarawak ditu. Nyadi nama entara program ke deka diatur Unifor ngambika penyerakup di menua kitai terus ditanka laban kitai ngembuan mayuh pupu raban bansa iya Febright di menua Sarawak. Nyadi siti ari program iya ke endang diatur kitai baka ti nyadi kumbai kitai pun pengawa tu tadi iya nya forum kena kitai ngempung semua pengarap tauka forum interfaith harmony week forum ti kitai adu selalu kita kitai ngadu ke nya beserimbai enggau world interfaith harmony week dalam bulan 2 pia. Lalu kelimpah ari nya mega nyadi Unifor tu ba senentang program ke diatur. Pengarap-pengarap ukai Islam ba Sarawak tu nyadi kitai sama ngerimbai semua ari besai pengarap tu tadi sama betulung meri sukung sanding penemu belanja mega ngagai sida iya baka ba maya sida iya tu ngatur pengerami baka Deepavali, Wesak tai ke nya ne. Nauruz celebration Christmas tai ke nya ne baka sida Tawis meh ne baka sida pabila sida Tawis tu ngintu nama nya hari pengada Dewi Kuan Yin sida iya. Nyadi kitai meri selalu iya uniform tu tadi nyadi urus dia nyadi kitai tu mantu ari segi tubuh ne resources ari segi belanja mimit enggau sukung tulung baka nya lalu kitai ngatur sama-sama. Ngatur pengerami sida iya lalu mai mensia mayuh laban kitai ke nyadi urus dia nyadi kitai lalu mai mensia mayuh sama ngerami nya tadi. Pia mega ba senentang acara tungga kitai tu tadi iya nya uhh ba peringkat Sarawak nyadi kitai mega bisi ngatur pengawa uhh nama nya sembahyang lebuh maya kitai ngintu Hari Sarawak, Hari Merdeka agei nya Hari Malaysia. Ari pengada TYT mega nya lah nyadi kitai tu tadi mega bisi ngatur program. Mai reti mayuh macham sembiang dalam siti acara diatur uniform nengah ba setiap kali bisi pengerami tauka bisi nya. Lalu mayuh mega forum ne Priscilla ke diatur sida uniform tu dikena terus menyerakup tauka mandangka inklusiviti tauka keterangkuman munyi ke dipadah Datu Jack tadi. Nyadi pelaba aku kitai ngetu enda lama dinya kitai pekara ti deka dikerandauka ke deka dipejuraika kitai tang kitai ngetu dulu pulai baru udah tu. Betemu baru kitai ba Dialog TVS nguna jaku Iban ke alai batang randau kitai baka ke sehari tu iya nya senentang segulai sejalai dalam penyerekang daya idup ke alai topik tu chukup Besai reti ngagai kitai laban di Sarawak ditu kitai ngembuan komuniti ke mayuh macham bida etnik, bansa, pengarap enggau ideologi ke tang kitai tetap dalam penyerakup. Nya alai mayuh pekara ke udah dikunsika Datuk Jack tadi iya nya Direktor Unifor senentang nama tanggung pengawa Unifor tu sereta nama antara pekara tauka program ke diatur Unifor tu dikena sida terus ngetanka penyerakup tu dikena nentuka Sarawak tu terus lantang senang. Nya alai Priscilla enda lama agi kitai deka ngintu Hari Krismas ungkup orang Kristian tu. Nya alai engka kitai ulih ningaka ari Datuk Jack empu beserimbai enggau Hari Krismas tu Datuk. Nama entara program ke diatur Unifor? Nyadi ba bulan tu, nyadi pun bulan bulan tu kemari kena ke 2 hari bulan 12 nyadi kitai bisi ngadu ke caroling iya nya caroling program A Christmas Carol Sarawak in Diversity lalu ti kena ke 3 hari bulan ke 2 3 hari bulan tu tadi ba Padang Merdeka lalu bulih Malaysia Book of Record. Ba senentang abis mayuh carolers enggau nyadi nitihka rekod nya tadi kita bisi 2479 sida ke register lalu taja pan target kitai tu semina 1500 aja nya sida ke register iya ke enda register seiku bisi manggai ngagai ti iya dah dikira manggai ngagai 3000 lebih lah semua. Nyadi kelimpah ari nya, nyadi kitai mega bisi ngadu ke Christmas Parade baka ke diintu kena ke uhh apa nama start ari 2 hari bulan tu kemari iya ke diatur kitai ba Kuching, Miri enggau endur bukai. Nyadi kitai bisi meri bantu mega ba sentang tu taja pun program tu diatur sida ACS. Tang ari segi apa nama bantu belanja mimit anu kitai ngadu ke nya tadi kitai bisi mantu sida iya. Nyadi kelimpah ari nya mega ba selentang pengawa. Appreciation Dinner deka deka diintu kitai kena ke 20 hari bulan ila ba siti hotel ba Kuching ditu iya ke melibatka nyadi guest of honour kitai meh nya iya nya uhh Yang Amat Berhormat Premier empu nyadi uhh kitai ba senentang pengawa tu ka meri tabi puji iya lalu beterima kasih ngagai semua uhh tuai-tuai. Pengarap tu tadi ke ukai Islam tu lah. Nyadi tang taja pia nyadi ba selentang dinner tu nyadi kitai mai semua nama nya houses of worship nyengkaum sida ari menyadi kitai Islam tu sama enggau kitai ba atur pengawa tu kena kitai meri terima kasih ngagai sida iya laban ti udah nyukung nulung program kitai setaun tu lah. Nyadi pia mega kitai tu ba selentang pengawa ke diatur sida ACS tu tadi iya nya nyukung endur kitai ngembing pengawa sida iya kelimpah agi ba senentang program program bantu ngagai ACS ba maya sida iya ngatur pengawa ba gerija ngatur pengawa nama nya begempuru tai baka nya lah sebedau Krismas tu. Ya nyadi ulih Datuk bekunsika mimit entara program bantu sereta inisiatif Unifor ungkup pengarap ukai Islam di Sarawak ungkup timpuh taun 2023 tu. Nyadi taun tu kitai bisi ngatur mayuh macham pengawa. Nyadi nyadi siti ari nya munyi ke udah disebut ku tadi nya ba forum keharmonian antara agama kitai adu ke dalam bulan dua tu tadi. Nyadi kitai bisi mai sida ari bala speaker lah ari mayuh macham raban nama nya pengarap. Ari ba Malaysia tu sida ari Semenanjung mega bisi enggau nyadi menyadi kitai nama nya Islam pun bisi enggau dalam forum tu. Nyadi kelimpah agi ari nya tadi kitai bisi program nyerimbai semua hari besai munyi ke sebut ke hari besai ke di. Di nama nya dirami bala menyadi bukai kitai ari ugama lain ba Sarawak tu tadi. Lalu kelimpah ari nya mega munyi ke deka disebut ke tadi ba senentang acara tonggak tu tadi lah iya ke bisi diadu kitai ke peringkat nengeri baka ari Sarawak ari Merdeka. Nyadi kitai tu tadi meri. Sanding penemu nyadi unifor tu mega nyadi urus setia lalu meli belanja mimit meh kitai ngadu ke nya. Nyadi sekeda bantuan bantu ke udah diberi kitai mega ari segi geran ke diberi kitai kena kitai ngadu ke kena sida iya ngadu ke gerija kena nubuh ke nama nya houses of worship ti baka nya. Lalu kena sida iya bejalai ke pengarap sida iya. Nya alai kelimpah ari program enggau ke bukai pelaba aku Unifor bisi siti begunan baru ti enda salah aku Priscilla. Nya alai engka Datuk Jack ulih bekunsika nama fungsyen begunan baru Unifor tu ila tauka nama tuju penumbuh bangunan nya ila. Nyadi Unifor tu dalam proses kumbai sida iya restructure ditu kan. Lalu udah nubuhka siti Charitable Trust Board di baruh Charitable Trust Ordinance 1994. Lalu kitai ditu laban udah bisi bangunan baru ungkus 80 juta nyadi lebih kurang lebih 70% ka siap iya nyadi dianggar dijangka kitai siap dalam bulan tujuh taun baru. Nyadi ke diatu. Nyadi kitai nubuhka nama nya Charitable Trust Board kena kitai kena sida iya nguruska bangunan nya lah. Nyadi ke diatu kitai benung ngatur management enggau operational team kitai iya ti deka uhh start nama nya ngaduka bangunan nya. Lalu kelimpah ari nya tadi nyadi sekeda pengawa ke udah dianggur kitai ba senentang. Apabila tu udah ditubuh lagi nyadi endur palan semua pengarap tu tadi endur sida bejalai ke aktiviti sosio ekonomi sida iya lah. Nyadi opis nya tadi bekonsep ke bangunan gadung ataupun green concept tu tadi lalu pia mega kitai dalam proses ngadu ke other religious service management system. Bisi sistem dikena kitai ngambika nyamai agi endur kitai nguruska bangunan nya, nyamai agi endur kitai nguruska peminta bagi peminta bantu gerija tauka nya ataupun rumah-rumah endur pengarap ukai muslim. Nyadi ba senentang tu tadi kitai dalam proses ngaduka OSEM tu udah nyuka siap nyadi apabila kitai ti tembu lagi nya. Nyadi utai nya ka dikena kitai proses semua aplikasyen sida ya. Laban tuju tadi apabila kitai nubuh ke charitable trust board tu tadi nyadi bisi siti nama nya badan ya ka kitai tu ila sida tu ke nentu ke nama aktiviti ke ka diatur. Nyadi siti ari pengawa nya tadi kena kitai ningkat ke sosio ekonomi rayat kitai ya menerusi Charitable Trust Board tu. Ya, nyadi datu engka datu ulih meri jaku lalau laban mayuh program ke diatur Unifor dikena kitai ngenan ke penyerakup kitai di menua Sarawak. Nyadi Sarawak tu tentu iya tebilang enggau nyadi nengeri ti ngembuan penyerakup. Nyadi nama jaku lalau datu ngagai nembiak rebak baru ke tebal agi ngambika sida iya terus sama-sama enggau kitai, sama-sama enggau Unifor bekerejasama dalam ngenanka penyerakup kitai di menua Sarawak. Nyadi terubah iya aku meri besai terima kasih lah kelebih agi ngarika Unifor tu meri besai terima kasih ngagai Yang Amat Berhormat Premier kitai enggau Yang Berhormat Datuk Amar Douglas Uggah nyadi menteri ti nyaga Unifor tu tadi di atas sukung tulung penemu sida iya lalu meri Nama nya pengaga ti pemadu besai iya ngagai laban perintah bisi ngembuan polisi inklusiviti tu tadi nah. Nyadi terima kasih ngagai iring seduai iya kelebih agi ba senentang kitai tu mai penyerakup pemaik enggau pengelantang ngagai menua Sarawak tu. Nyadi aku mai bala kitai tu sama gawa bendar negapka sempekat segulai sejalai tu beserakup. Begempung, betulung enggau pangan diri nyadi kelebih agi ngagai bala sida nembiak rebak baru tu uhh arap ke sida itu tadi mega ulih uhh nama nya uhh megai perangai ke manah awak ke semua Sarawak menua Sarawak tu majak likun, majak tegap lalu seruran lantang betambah senang. Lalu kena ngujungka jaku nya tadi ku meri nama nya selamat ngintu hari Krismas ngagai bala raban Kristian kitai ke ngintu Krismas lalu selamat taun baru ngagai semua. Nya alai uhh sebedau kitai ngujungka randau kitai enggau Datuk Jack tu bisi uhh tanya ke penudi ke deka beri kitai ngagai Datuk Jack iya nya. Tadi kitai udah bejaku senentang program-program ke bisi diatur sepemanjai taun 2023. Nyadi, ba taun ke deka datai ila, nama antara perambu program ke deka diatur Unifor? Nyadi, program munyi ke udah disebut tadi, pun taun tu nyadi kitai tu tadi deka ngadu ngatur Interfaith Forum tu, Interfaith Forum dalam bulan dua. Nya siti ari pengawa ka di nama nya dipujurka kitai ba pun taun. Nyadi beserimbai enggau nya mega laban kitai baru udah nubuhka siti uhh nama nya kaunsil, kaunsil penyanding penemu tadi advisory council tu tadi. Nyadi ari nya tadi kitai deka uhh ngatur. Lebih agi mayuh pengawa nya entara mayuh agi program iya ke ulih dipejurai kitai dalam komiti tu lalu kitai banding enggau taun-taun ke udah lalu ni bagi iya ke ulih kitai atur taun tu tadi ari penemu mensia mayuh tu tadi nya. Nyadi kelimpah agi ari nya laban kitai tu mega udah bisi uhh charitable trust board nyadi kitai deka ngatur mayuh agi program kena ningkatka sosioekonomi bala rayat kitai. Nya. Program ke ka diatur kitai dalam taun 2024 tu lah. Nyadi ba senentang utai bukai nya nyadi program ke udah diatur kitai ba taun-taun ke udah pan deka diatur enggau lebih manah agi dalam taun 2024 tu. Kena kitai ngerapatka agi kaul entara kitai, ngerapatka nama nya ti ulih meri pengelantang ngagai mensia mayuh ba Sarawak ditu. Iya tentu Unifor tu deka lebih tegap agi ari taun ke udah laban bisi kaunsil ke baru ditumbuhka laban tentu iya sapit Premier Sarawak kitai tentu deka meri sanding penemu ke chukup manah dikena ngenanka sekali ke dikena nyerakupka raban pupu bansa kitai di menua Sarawak. Nyadi terima kasih Datu Jack udah begulai enggau kami duai nyadi deka meri selamat Hari Krismas mega ngagai Datu Jack ngagai kita sebilik. Nyadi nya naka randau kami duai Febright baka ke serak tu nyadi kita deka bisi siku agi temuai Febright. Ke deka berandau tauka bekunsika topik ke sama tang iya pun deka bekunsika penemu iya senentang tanya kami duai Priscilla udah tu. Nya alai. Deka nemu sapa Febright kitai ngetu dulu enda lama pulai baru udah tu lagi. Betemu baru kitai ba program Dialog TVS nyadi kitai deka berandau enggau siku agi temuai iya nya sapa kini February. Nya alai baka ke sehari tu kitai deka berandau enggau temuai kitai kedua iya nya Bishop Aris Sumping Jinggan ke deka bekunsika mega penemu iya senentang topik kitai baka ke sehari tu iya nya Segulai Sejalai Dalam Penyerekang Daya Idup. Ya tadi Febright kitai udah berandau enggau Datu Jack, kitai udah ningaka penemu iya senentang penumbuh Unifor sereta nama batang tuju penumbuh Unifor tu iya nya sekalika ari segi nyaga pengelantang rayat tauka dikena nyaga nama tadi pengarap nama tu pengarap ke ukai Islam di Sarawak ditu. Nya alai kitai meri selamat datai ngagai Bishop Aris baka ke sehari tu. Terima kasih laban udah begulai enggau kami bekunsika penemu sereta berandauka topik kitai baka ke sehari tu. Nyadi baka ke disebut Priscilla tadi kami duai udah berandau enggau Datuk Jack Aman Luat senentang tuju tauka tangkup pengawa penumbuh Unifor tu. Nyadi, ka nanya nuan, sebagi ari orang ke kala nyadi tuai pengarap Kristian di Sarawak ditu, engka nuan ulih bekunsika penemu nuan mega senentang nama pemanah iya penumbuh Unifor tu di Sarawak? Iya February, tapi ngelama tu kitai suah ninga iya selalu meri lalau pengidup senentang pengarap Kristian di radio. Nyadi kitai deka nemu nama penemu Bishop tadi senentang tanya ke ditanya ke February James. Okay, terubah tu meri selamat pagi ngagai host kitai Fenbright enggau Priscilla. Aku berasai betuah endar ulih berandau enggau kita pasal pekara ke ka dipejurai kitai baka sehari tu. Nyadi aku meri latar belakang mimit tauka background pasal Unifor laban tu siti ari Utai ti manah bendar udah diaduka perintah kitai udah tumbuh dalam taun 2017. Nyadi iya ke bendar penemu ti ka numbuhka tu enda lama udah diperambu tuai-tuai gerija kitai ba kumpu suba Nanggau ba Association of Churches da Sarawak ditu. Lalu kitai minta perintah ngaduka jabatan tauka unit tauka kementerian deh. Ti ulih ngemataka kitai ke ukai megai pengarap Islam non other religion. Nya alai lebuh maya niang Pehin Sri Adenan Satem suba agi idup iya lalu nerima perambu bala tuai-tuai gerija lalu numbuhka siti unit ari baruh jabatan Premier kitai under portfolio Deputy Chief Minister nya alai Unifor tu tumbuh tang enda mukai-mukai iya ninggal kitai 3 bulan sebelum sebedau ti tu dah tumbuh nya. Jadi ari segi pemanah atur ke udah dipejalai under Unifor tu tauka Unifor tu mayuh bendar pemansang ba gerija ba sekula ke udah diadu ke bala Unifor ne ambi ke banding dalam taun 20 ngagai 22 sida ngungkup ke perintah ngungkup kira 50 million setaun deh. Jadi taun tu 2023 sida meri bajet. 100 million ungkup gereja enggau ungkup sekula dah. Nya alai kita berterima kasih anda laban kita bisi agensi ke ngemata ke pengarap ke ukai Islam dah. Ia ke the first of its kind ba Malaysia itu. Ambil ke banding, dalam tahun 2023 nyampau bantu ngagai tempat ke alai kita bersembiang bisi 333 million berengkah dari tahun 2017 ke 23 dah. Lalu gereja Anglika, Roman Catholic, kau harap asal kita pun bisi mereka ada beri orang bantu dah. Nya alai pengawa ke numbuh ke tu ya siti ari utai ke kerja perintah kena mandang sida je berat ke pemansang bawa pengarap ke ukai pengarap Islam dah, depleted kurang putih. Tang udah diberi bantu ya suba, aku berjalai ke menua pesisir, aku meda sekolah mission kita yang among the best di Sarawak itu dah, canggih cukup hari bantunya. Nya alai ya ke galak kurang-kurang dia bantah bantah tak sebenarnya sekolah perintah menua pesisir, tambah sekolah mission utai tu manah dah dah. Nya alai perintah dah lama dah si meri kita, tang atur ke natak berbatang Unifor tu ngadu ke dia tu. Kita terima kasih ke Unifor. Ya, jadi nama antara perkara ke patut digagak kita orang Kristian dalam mantu ngetan ke penyerakup negeri Sarawak? Lepas kita tentu ya Sarawak tu negeri ti terbilang engkau jadi negeri harmoni korang, jadi unity of diversity. Jadi nama penemu Bishop? Jadi berakup antara agama di Sarawak itu, berkata Kristian, pengarap Islam, pengarap Bukai. Udah tu tahu kepada kita berduduk hari sejarah kita clear. Lebuh Raja Brooke megai kita, ia lalu berunding ni jalan dengan mansang ke menua kita dah. Nya lalu berunding ngasuh bala missionaries dari menua England datai ke Sarawak gitu. Awak boleh nolong yang mansang ke menua, mai pemayak kita ke menua ngayau mianya nak. Lalu mai pemayak pemansang dari segi sekolah, dari segi kaca, dari segi berubat ke medical dah. Tak lebuh bala datai gitu, Raja Brooke sebut nang ya nyemetak nama dah kita ngirum ke missionaries ke ukai dikumbai orang putih religious bigots. Jadi orang kena berarti ke pengarap bukai, ke kok mantah pengarap bukai dia, lepas mayanya menyak pengarap Islam dah bisi ditu, pengarap Buddhis dah bisi ditu dah. Nyalai James Brooke tadi ngai ke menua carut, yang asal ngirum kurang ke nguan penemu ke berbahasa ke pengarap bukai dah. Nyalai ia mega madah lepas kita datang kitu mai pengarap Kristian, anang mai layak kita di menua England kitu kita. Kita semua nemu dia Roman Catholic, Anglican dan yeah. Tutas jalai. Nyalai ia madah ke sida anang mai layak kita ditu. Maya kita itu okey lah, tapi maya sakit kita pergi sekolah, clear sekolah St. Joseph, St. Thomas ya. Bakal mesti kena bermunsuhnya, oh. Timbul kesal dengan pangan. Lepas layak ke baik dari England pula kitu kita. Nyalai nyak siti rutai ke dijaga Raja James Brooke subuh. Nya lebuh pengarap Kristian datang di Sarawak itu, ia magi menua. Awak kita nak berpasuk dengan kecarut dah. Bagi satu mayuh Anglican, bagi kedua nak ke Anglican dah. Jadi bagi ketiga, Barajang Beksin diberi dengan bala Methodist ngau Roman Catholic. Lu menua Baram Kolo diberi dengan SIB dah. Lu ya nak merangsang kita bercampur dengan kita nya carut dah. Yang lain hari clear kita nak dah bisi atur ti dah masuk kita belayak. Tak mer itu kita dia buat dunia kena ada tu sempadan borderless world. Ya, kita yang lelaki bini gawak punya tempatnya lah. Buat kita Kristian tadi, kita patut danggam serakup antara kita tempo dah. Lagi penyebut pasal antara dengan pengarap bukai dah. Buat kita Kristian, kita nombor satu, kita mesti bisi pengerindu ke pengan diri. Love one another ke Tuhan Jesus dah. Ia muka madah ke hari kita ke berakup, orang boleh nemu kita yang murid aku. Nya asai sepi aku nadai utai ti tau ngebenci ke pengarap kitai ari kitai Kristian ti belaya pengan diri deh. Nya alai anang tu tak kelalu bebantah pengan diri semua ne enda setuju uhh enda setuju meh kitai laban penemu kitai pengarap kitai nya tau tekumbai product of the missionaries. Nya ti ajar kitai nya ke tampung kitai. Tang anak tak temati-mati nan nya sampai kitai ko berekak ko belaya deh. Nya alai lebuh Association of Churches di Sarawak ditu ACS deh tumbuh ke suba tu siti ari step ke manah bendar kena berakup ke bala denomination. Tuai kitai ulih berandau ulih bejaku dengan diri mega deh. Lalu siti ari utai patut dikembuan kitai orang Kristian iya nya ngembuan ati ti baruh, humble, humility ku orang putih deh. Anang ngerunding diri empu nya tauka denominasyen kitai nya lebih ari pangan diri. Laban kitai nadai siti denominasyen ti tetemuka semua pemendar pasal Allah Taala nya. Manah agi ari orang bukai. Muti Tuhan Jesus ja nemu Allah Taala nya lain kitai tadi we know some but doesn't mean we know the whole truth munyi ku orang putih tu. Nya alai anang kalu balat ka nyadi petara lalu mantah ba diri. Nyadi ngagai bala orang ti ukai megai pengarap Kristian, aku ingat lebuh kami agi biak kelia kaul entara kitai enggau menyadi kitai orang Islam tauka bala Buddhist rapat bendar deh baka diri menyadi. Kami begulai sekula, begulai ba boarding house ti kami lebuh ke pasar diau ba kampung Melayu baku diri menyadi. Mayuh buah sida mudik ke ulu, kami mudik ke ili meli kasam seni macam senya. So we are very close. Nadai belaya, nadai utai. Lalu pia mega diatu mayuh bala kitai uhh bisi kaban belayan ti masuk pengarap bukai deh. So in one family kitai tau lebih ari siti pengarap lalu siti bansa deh. So those are nama utai ke tau ngeringka penyerakup kitai enggau bansa bukai neh. Lain sangka ku sekeda ari lalau tadi ke tau kena kitai bebasa pengarap bukai nya kesatu kitai ngelala semua kitai mensia enda gaga Allah Taala siku aja. The same God deh. Nya alai kitai patut rindu ke semua mensia. Baka Allah Taala ti rindu ke semua mensia. Nya nadai bilih pengarap, nadai bilih bansa, culture nuan. Allah Taala rindu ke semua kitai deh. Lalu kitai mega patut bebasa ke pengarap enggau jalai pangan diri nyembah Allah Taala, nyembah Petara tu. Enda tau ngemeli ke orang, enda tau bebantah ke orang lebih agi baka pengarap lama kitai Iban tu. Kitai ngumbai diri empu udah nemu bala aki ini kitai nya agi miring semua. Enda tau ngemeli ke orang laban kitai empu enggai mega dikemeli dibantah ke orang. That's why I think we should be reciprocal ku orang putih tu. Lalu pia mega Belajar besabar. Ti semua orang mantah pengarap kitai anang buai leko ngerejat ngedar ke jari ko berekak mesti ada. Laban ba pengarap tu is something personal. Nya kebuah nya balat meh emotional. Tang kitai mega patut ngembuan besabar ti semua utai nya enda betul bejaku manah deh. Anang ngaga laya ari nya. Nya alai manah mega kitai belajar pasal pengarap pangan diri awak ke nemu enggau dalam agi deh. Chukup manah lalau nya Fabright laban baka ketemu kitai di menua Sarawak baka ke chunto baka aku empu lebuh ngintu hari raya kitai ngabang ngagai pangan diri lebuh ngintu gawai mega sida ngabang ngagai rumah panjai kitai Bishop. Nya alai chukup mayuh pekara ke dikunsi Bishop tadi baka ngelama tu kitai ninga ba radio aja tang diatu kitai mai ngagai depan TV ba beserumai enggau Dialog TVS. Pia mega Bishop tadi bisi bekunsi ke senentang pemanah Unifor tu ke alai mayuh mantu sekula mission, mantu gerija, mantu pengarap-pengarap bukai mega. Nya alai sama mega baka ke ditanya kitai ngagai Datuk Jack tadi senentang enda lama agi kitai deka ngintu Hari Krismas. Inya hari ti chukup besai reti ngagai kitai ke megai pengarap Kristian. Ya, nyadi ulih ne bekunsi ke juluk ati nuan Bishop ungkup negeri Sarawak tu ari diatu nyentuk ke jemah ila sekali ke nya ari sukut pemansang tauka pekara ke bukai. Nyadi umur aku diatu udah 70 taun lalu mayuh bendar ti udah peda alam kandang 70 taun nya. Nyadi mayuh bendar pemansang ba menua kitai uhh baka reti pemansang ba singkang dunya lah. Sambil ke banding chunto ba jalai raya. Lebuh aku sekula di Seratok Secondary sebut taun 65 ke 69 orang baru ngerintis jalai. Maya nya jalai kitai ke diatu dah. Jalai bala kami sebut bekau meda lipan. Kalau meda utai ke kumbai orang lipan tu tumbang batang kabang alit ati dah. Bala kitai rumah panjai mayuh tadi mai bekal ke ba pagi gawa lemai meda lipan jungkuk rindu endar. So jalai da gaga terubah sebut ngena batu. Agi ku Betong taun 80 sebut agi batu jalai kitai ke Kuching kitu ke dah. Jalai ti ari Seratok ke Kuching ambi ke Banjing sai ke putus punggung dah. Buan lah sebut debu tadi nya baka ti kuyah nya debu ba buak kitai deh. Tang diatu kitai meda Pan Borneo tadi aku hari tu ke Seratok 3 jam lebih. Udah double lane dah. Mesti bejakar iya agi jai. Nya alai manah benda ba communication jalai raya. Tang amat iya manah iya mega tau mai penusah ke kitai. Kitai ka tau kalu deras kitai rumah panjai enda teleba ke jalai masa nya tau tak pansut pansut ari simpang lantak orang. So tau mai penusah deh. Ari telecommunication pemansang udah manah bendar laban kitai semua bala kitai tu bisi handphone magang. Bala uchu kami pun ngena handphone mega. Meda TikTok. Ti kelia orang meda orang ngambi tukang gambar ko siku je meletup tukang orang gambar. Diatu semua gambar magang. So canggih meno deh. Tang internet manah orang pan nipu ngena internet mega. Betul. Scam. Juluk aku ku arap ke perintah kitai ngaga pengerebai internet jauh agi lah ke menua ulu awak ke bala anak kitai sekula tau bulih ngena internet ti deras agi awak ke lantang agi kena ngadu pemandai. Sama akses baka ke di mengeri lah. Ah, baka di mengeri ditu nya 5G kena orang ditu ba. Lalu kitai mesti bekereja awak ke penyerakup kitai tu tan. We cannot take this for granted munyi ke orang putih ada. So kitai mesti sedia ka lalu kitai mega mesti nan ke nya dah. Nya alai nya siti ari juluk aku arap ke semua bala kitai nan ke kaul kitai enggau pangan diri. Laban kitai meda dunya diatu mayuh bendar ke charut. Ti enda meda sejarah dunya 70% laya entara mensia beduduk ari pengarap. Nya alai nya utai ti very sensitive, emotional lalu tau bendar dikachau orang ke enda entu manah tuju deh. Lalu siti mega aku arap ke bala kitai nan ke pemanah rampa menua. We all like healthy environment deh. Lalu aku tusah meh ati suah meda sungai kitai nya udah keruh, nya ikan punya nadai, kampung punya nadai, burung pun jarang didinga. Aku arap ke kitai tadi betanggungjawab deh. Baka menua orang putih manah enda atur sida laban kena naan ke environment. Lalu ba kita ke biak aku meransang tadi siti kita mesti well informed orang putih deh. Anang enda macha, anang ngelusu macha, anang ngelusu ngiga penemu deh. A well informed generation nya generation ke tau mai contribution pemansang ngagai menua kitai deh. Iya mega manah ke pengerai untak. Awak ku enda jampat mamau deh. Lalu keempat tadi aku arap ke kitai rebak baru tu mega pengerai. A healthy generation is a generation ke ulih meri nama contribution ke menua kitai. Nya alai ti ulih laban aku empu tu enda ngirup enda nginsap. Ti ulih utai ke enda temu tu nganu tu anang reja kitai deh. Maya covid tu kemari maya kitai tu mati-mati ngenyit mega deh. Mensia sangka ku laban immunity kitai kurang deh. Lebuh segi pelajar ku arap bala anak kitai ke mesti kitai Iban lah. Semua bansa kitai anang puas ati ba qualification ba tinggi sampai ke pantu bandir ku orang deh. PhD lebih kurang master awak ke nuan ulih enggau bepekit ba dunya moden tu deh. Nya alai ku arap ke menua kitai Sarawak tu bala kitai ke peranak Sarawak tu nan ke menua kitai. Aku ingat ke siti national anthem kitai kelia munyi tu iya. Fair land Sarawak we will never cease to honour thee. Nadai menua bukai kitai tu menua kitai. Nya kitai mesti bebasa ke menua kitai nan ke menua kitai awak ke menua kitai majak mansang majak berakup majak senang baka diatu. Ya betul aku setuju endar enggau jaku ari Bishop tadi. Chukup manah lalau enggau tai pekara ke dikunsika Bishop. Nya alai jam kitai tu nyau serekat endar engka bekunsika mimit aja senentang lalau Bishop sendiri ngambika komuniti tebal agi kitai orang Kristian besaup ngetanka penyerakup kitai tu secara pandak. Nyadi lalau ba pekara tu kitai selalu ninga tuai-tuai kitai, tuai raban bansa, YB kitai, bala pengajar ba gerija nya alai aku arap ke bala kitai ngambi berat uhh ajar bala sida laban semua tuju nya awak ke menua kitai manah deh. Lalu munyi ku aku tadi Serakup kitai pemansang you cannot take for granted deh. Ukai tu tu mesti nyadi, iya tau enda nyadi neh. Baka kitai ngaga rumah panjai, rumah panjai ba puluh taun kitai ngaga deh. Sebatang machis tau nganchur ke nya dalam sejam dua jam. Nya alai kitai ngingat ke menua kitai enda aman baka ke diatu enti enda orang berantu ke nyawa. Bala bujang berani kitai ba maya Jipun, maya confrontation, maya komunis siga suba. Orang berantu ke nyawa kena ngenan ke menua kitai. Nya alai we kitai bulih menua ti aman tan ke nya deh. That's the least we can do ke orang ke udah berantu ke nyawa dulu ari kitai deh. Meka bala apai kita ke nyadi field force ti masa nya deh. Kitai bebasa ke sida. So preserve our unity deh ari kitai ke bebasa ke pengarap pengan diri politik tau bendar dikena ngena jalai ti salah, pengarap tau dikena jalai salah. Kena ngulih ke undi abi ke paling enda. So, ku arap ke perintah kitai nagang orang ke tau mai penemu ke enda betul tau pecah bansa awak ke enda ngachau menua kitai. Nya alai bebasa pangan diri. Anang kepapas ke pangan diri mega deh. Ba mayuh kitai enggai meda pangan mansang. Orang lantang kitai tusah. Orang tusah kitai lantang. That I think a very negative. Enda Kristian penemu ti maksud nya brother. Lalu anak enda betulung, aku arap ke bala kitai lebih agi kitai bansa Iban iya ke bisi kuasa, bisi pangkat, anang ngai nulung pangan diri. Nulung ngiga pengawa, nulung masuk institusi ke tinggi baka ini universiti, train alai training pengajar ti betulung deh. Laban ti enda deh tulung suah ngai bala kitai mit bendar peluang ulih bepekit enggau orang deh. Lalu ari segi perintah ku arap ke perintah mega ngaga atur ti alai semua pupu raban bansa kitai diberi peluang deh gawa perintah masuk institusi ke tinggi deh awak ke ati mensia lantang laban nama ati mensia lantang dunya pan mansang menua pan mansang menua pan berakup mega. Nya eh tadi jaku lalau ari Bishop Aries Sumping Chingan kitai. Lama tu kitai semina ninga ba radio February diatu kitai betemu mua enggau iya. Nyadi terima kasih Bishop udah ngelimpang kediri begulai enggau kami dua February ba program dalam TVS ke serak tu. Chukup manah ya. Lalau penemu ke dikunsika Bishop enggau tua sereta mensia mayuh ke meda dialog TVS tu. Ya, ti pejuluk ke segulai sejalai dalam penyerekang daya idup. Jadi naka tu aja dulu randau kami tiga ba serak tu ba program dialog TVS. Jadi kita mega deka meri terima kasih ngagai orang ke udah nyediaka palan alai kitai berandau iya nya Jumani Pavilion. Jadi naka tu dulu, mupuk dulu ke Meda Febright, aku Priscilla John. Enggau aku Febright James. Terima kasih.